Rov qab lug coj mej lug saib tug kwj yeej, cov tub rog Suav tuam tshoj, Suav koom tshee. Puag thaum kws Suav lug nyob, thov lug nyob rua Thaib teb lub zog Phav Taj nuav, Suav tau tuaj nyob zuv ciam teb, puab tau khawb cov kwj yeej ntawm nuav. Puab tau khawb cov kwj yeej ntawm nuav coj lug zuv ciam teb ciam chaw. Zuv kwj yeej ntawm nuav, qhov lub roob tim kawg nuav puab hu ua lub roob 103. Puab khawb kwj yeej, khawb kwj yeej nuav zuv ciam teb. Puab puab cov pob zeb nuav coj lug thaiv, coj lug thaiv qhov chaw nraim. Nuav yog ib qho chaw kws teeb phom hab tau pw zuv tub sab zuv tub rog. Yog lub hawv npua zoo li nuav. Thaum puab muab seev, cov seev ntsuab ntsuab coj lug yawm av coj lug puab rua nuav tib si, ntev xyoo lug ces cov seev nuav lwj tag. Nuav yog ib thaj chaw kws cov pob zeb, cov pob zeb zoo nkauj kawg. Taws tag rov qab, taws tag rov qab nyob rua Nplog teb. Nkiav zeb nkiav tsua, sab 180, 180, 130 ntawm dlej neej, dlej hav txwv. Yog nuav puav leej yog puav leej ntu khaib, puav leej chaw zuv, zuv tub sab zuv tub rog. Puab hu tas 103, lub khaib 103. Ib teg nuav puav leej yog kwj yeej xwb. Kwj yeej, kwj yeej. Tau nyob ntawm nuav, kwj yeej tau ib tam tuab neeg lug, cov tuab neeg kws ua tub rog nyob rua lub roob 103 nuav kuj tshuav ib ob tug lawm xwb, cov tes puav leej tuag tag li na. Cov me tuaj saib lub kwj yeej roob Phav Taj lug xaus li nuav.